Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуыр кӕны бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Иумӕйагӕй сарӕзтой техникум нӕ иумӕйаг хӕдзар зӕгъгӕ бӕрӕгбон. Ахӕм хуызы равдыстой хӕларӕй кӕй цӕрынц, уый. Мадзалмӕ алчидӕр кӕсгон уа, украинаг ӕви сомихаг, йӕ равдыст бацӕттӕ кодта мадӕлон ӕвзагыл. Цымыдисаг рауад бӕрӕгбон ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Фидӕны хӕринаггӕнджытӕ, хуыйджытӕ, экономисттӕ, бухгалтертӕ, эксперттӕ. Базарадон-экономикон техникумы ӕрӕмбырд сты ӕппӕт къордты студенттӕ. Бацӕттӕ кодтой презентацитӕ сӕ ахуыры фӕндагыл ӕмӕ фидӕны дӕсныйӕдтыл. Суанг ма ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фӕдзырдтой, фӕкафыдысты ӕмӕ фӕзарыдысты. She was kind and we were sweethearts. Better than, but then it's true. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуыр кӕны бирӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ сӕ бӕрӕгбон сарӕзтой иумӕ. Уый хӕлардзинады нысан у. Алчидӕр сӕ кӕсгон уа, украинаг ӕви сомихаг, йӕ равдыст бацӕттӕ кодта мадӕлон ӕвзагыл. Нӕ къорды стӕм 25 адӕймагы. Ис нын алыхуызон адӕмыхӕттӕ: уырыссӕгтӕ, азербайджайнӕгтӕ, кӕсгӕнттӕ, ирӕттӕ, гуырдзиӕгтӕ. Ацы бон бацӕттӕ кодтам мадӕлон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ, алчидӕр йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Кӕрӕдзийы арӕх бафӕрсӕм, уый ӕвзагыл куыд уыдзысты дзырдтӕ, уый, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ дзырдтӕ базонын уыдон ӕвзагыл. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумыл ӕххӕст кӕны ӕнӕхъӕн ӕнус. Ӕнусы дӕргъы ардыгӕй ӕрвылаз рацӕуы ӕцӕг дӕснытӕ. Техникумы директор куыд загъта, афтӕмӕй сӕм юбилейӕн иу бон рауӕлдай кӕнын гыццыл фӕкаст. Кадджын мадзӕлттӕ араздзысты ӕнӕхъӕн афӕдз. Иу боны бӕрӕгбон саразын махӕн нӕ къухы нӕ бафтыдис ӕмӕ йӕ адих кодтам афӕдзы. Равзӕрстам бӕрӕг талаты хуызон бонтӕ ӕмӕ уыцы талатыл ӕрӕмбырд кодтам алыхуызон бӕттӕнтӕ. Иу бӕрӕгбон уыдзӕн ӕмӕ баст у наукӕйӕн, иннӕ абон мӕнӕ адӕмыхӕттытӕн. Нӕ сӕйраг фыццаг бӕрӕгбон ӕнудӕсӕм февралы райдыдтам, хӕстмӕ цы адӕмтӕ цыдис ӕмӕ хӕстӕй чи сыздӕхти ӕмӕ нал сыздӕхтис, мӕнӕ ацы ахуырдонтӕй. Ахуыргӕнӕндон каст чи фӕци, ирон адӕмы ном бӕрзонд чи систа, йӕ царды фылдӕр хай техникумӕн чи радта, уыдон бирӕ сты, нӕ сӕ рох кӕнынц абоны фӕлтӕртӕ. Къултыл сӕ къамтӕ, хъуамӕ сӕ абоны ахуырдзаутӕ дӕнцӕг исой ӕмӕ сӕ сӕрбӕрзонд уой. Абон цы кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц ам, уӕдӕ райсом чи ахуыр кӕна ӕмӕ ацы ахуырдонӕй цы кӕстӕртӕ ацыдысты рауагъдонтӕ, уыдон иууылдӕр нӕ бӕрӕгбонимӕ сымхӕццӕ сты ӕмӕ нӕм уазӕгуаты цӕуынц, бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнджыты, кӕстӕрты, дзурынц, куыд уыди, куыд хъуамӕ уа. Хӕлардзинады бӕрӕгбонмӕ техникуммӕ саккаг кодтой уазджытӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министр, адӕмты хӕлардзинады хӕдзары директор ӕмӕ националон культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Уыдон студентты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Хъуамӕ ма сыл бафта, уымӕн ӕмӕ сӕ бӕрӕгбӕтты кӕронбӕттӕн ӕрцӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм октябры. 100 азы размӕ уыцы бон Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум йӕ дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг хатт. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.